drama kathā kapkha ina first nganuilakha eina yaronlakha ka Say Me Not Goodbye da iramli drama khangareo na. Khipāwui Khayon, Ramcho Ramring, Manho, Shimkhur Meikhut, kala Maitonphi Aton eina Sang, hithā hi Delhi la drama ngareohaira, Imphal la ngareohaira ithum. Matailāk eina in kapi yaruina appreciate sākhami Khipāwui Khayon. Hi khararnaobing, kathemnaobing, kasāngnaobingna, ngalānaobing khangachāna shimkhurli achak mathāda thāda leishilaga shimkhurwui kahāng makairarlaga achakwui leishilaga makhuira horkahai hithā hina yaron ngarā lungli khararnaobingna, kasāngnaobingna kachipat hi masāngasakngarmana. Chieina hikathā hi athumla leikashiwui kachot chi samkaphang hikathā hi iwui ningrin rālaga kapina. Ishinao tharuk, ngalānao mati, mayarnao khani. Ishi ina film li interest lāk eina kasā hi ishiwui, ishi preivanala kachungkha encourage sāi. A lairik matamna kha thāla, ala ili mathālāk eina support sāi. Kha ala ina film kapi kachungkha. A hi 2016 Okathuina kānthuiya. Chieina iwui ningla kachungkha kapikhangai kaho chi rāshimānhao. Kaja iya khangachā eina room li lairik makapimana, kitchen li kapi. Kha ana chā kathā sāmi. Laga kasui kapam khui. Laga kapi. Kha a malei chieina iwui lairik kakapi hi interest kachungkha suitai. Arui inaongarā, ili yāngarāna ili leishilāk eina masopamda iwui kaphaning thāda maraimanda lei. Chieina ila kashap eina Tangkhulli film li encourage sāra. Kapi, ina kashap chiva thāda ngachonmichingra kaji phaningda. Ina matailāk eina Tangkhul khanuithotbingli film hi encourage sāngai pava, film wui eina ithumwui yaron ngarāwui dialogue tangchang, dialogue khamathā rāmachin. Kala ache are chānhan khamathā rālu film hili. Hiwui eina through eina ithumwui civilization improve sāpai. Dharmawui ranu, kala ithumwui culture khan, ishāwo ishāyi ngarāwui culture ranu. Makathei chi katonga khaunglaga film wui through eina chitheingai kajina. Chieina khanuithotbingna thāda ngasan sākhangarao, ringkaphā film maningla yurli kannā kapai sāngasakngai kajina.